Ndi nthawi ya nkhani muli ndine Lea Malikano kumapoyamba tuone mitu yake. Nthambi yona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma yati yakwanitsa kutolera 119.3 billion kwacha mwa 782.24 billion kwacha yomwe ikufunika kuthandizira omwe anakhudzidwa ndi zotsatira za nyengo ya El Nino mdziko lino. Mneneri wa nthambi ya Chipiriro Khamula wati ndalamayi yomwe ikuperewera ndi 609 billion kwacha aipereka ku nduna wa zachuma komanso bungwe la WFP. President Lazarus Chakwera analengeza kumapeto kwa April chaka chino kuti ndalamayi ikufunika kuthandizira anthu oposa 8 million omwe alibe chakudya. Chipatala chachikulu cha Kamuzu Central akuti chakwanitsa kutsitsa chiwerengero cha anthu ofuna operation ya nthenda ya ng'ala kudzera mu mgwirizano wa maboma makamaka kudzera mu mgwirizano wa boma ndi madotolo ochokera mdziko la Brazil omwe ali mdziko lino. Dotolo ona zamaso pa chipatalachi Dr. Moira Shintambi wauza Zodiac kuti chiyambire sabata yatha mgwirizanowu wathandiza kale anthu 836 mwa odwala 1000 ofunika thandizo. Dickson Chivati Gondwe walemba ripotili. Dotolo wamaso pa chipatala cha Kamuzu Central Moira Shintambi wati amalawi ambiri maka okalamba akukumana ndi vuto la nthenda ya maso ndipo akuti ndondomeko ya operation ikuchitikayi ithandiza kuthana ndi vutoli. Iwo akuti ntchitoyi ikugwirika mwachangu kwambiri pomwe pa tsiku akumathandiza odwala oposa 100. Mneneri wa chipatala cha Kamuzu Central ndi Awini Yotama. Zathu ku Brazil athandiza potengera kuti chipatala cha Kamuzu Central chakhala chikupereka thandizo limene kwa mapatient osiyanasiyana komabe silikanatha kufikira ma numbers amene tafikira panopa chifukwa cha thandizo la zathu amene abwera mu dziko muno komanso materials ogwiritsa ntchito amene abwera nawo pa chipatala pano. Vuto limene likuoneka kuti ndi lalikulu mu dziko muno potengera kuti lakhudza anthu okwana 1% of the population of dziko lino la Malawi, so ndi anthu ambiri ndithu about 200,000 people amene akuvutika ndi matenda amenewa. Paulo Chitala ochokera kwa Chimutu mboma la Lilongwe afotokoza kuti akhala akuvutika kwambiri kugwira ntchito zosiyanasiyana kamba ka vuto la masoli koma tsopano akukwanitsa kugwira ntchito zambiri mosavuta. Vutoli ndi namba zaka zitatu zapitazi ndipo ndakhala ndikuvutika kwambiri ndi maso koma nditabwera kuno dzulo andithandiza panopa ndapapona bwinobwino palibenso vuto lililonse. Ndikuthokoza kwambiri chifukwa cha chithandizo limene landira lero komanso ndikupempha anzanga onse amene alephera kubwera kuno chifukwa cha mantha kuti asachite mantha tanda chithandizo chokwanira ndiponso ndikuthokoza kwambiri boma la Malawi chifukwa cha chithandizo chimene chabwerachi. Mlembi wa zamalonda ku ofesi ya kazembe wa dziko lino ku Brazil Howard Kachipanda wati boma la Brazil ndi lomwe linakonza dongosololi pofuna kupititsa patsogolo ntchito za umoyo mdziko muno. Kuyambira sabata latha amene yamba ma operations amene wawa pofika tsiku la lerolo opitila 800 anthu athandizika ndipo ambiri akukondwera chifukwa cha ntchito imeneyi. Anthu pafupifupi 1000 mdziko lino akuyembekezeka kupindula ndi ndondomekoyi ntchito yomwe akuyigwira ndi madotolo ochita operation anayi komanso ena owathandizira ochokera ku Brazil. Akuluakulu a bungwe loyendetsa chisankho la MEC ati akumana posachedwa kuti akambirane za chisankho chapadera m'mawadi ali Mbuli Kumulanje ndi Mikongo Kumangochi komwe makhansala ake amwalira sabata zapitazo.
mkulu oona zofalitsa nkhani ku bungweli Asangwani Mwafulirwa wati monga mwalamulo bungweli likuyenera kuchititsa chisankhochi usanadutse mwezi wa Septemba chaka chino. Kasimu Aubi walemba report. Pa 23 Julayi chaka chino bungwe loona za chisankho mdziko lino la MEC likuyembekezeka kuchititsa chisankho chapadera maodi a Mwasa ku Mangochi komanso Chilaweni ku Blantyre kutsatira imfa za makhansala m'maderawa. Koma pomwe zokonzekera chisankhochi zafika kumapeto maodi ena awiri ya Mikongo ku Mangochi komanso Limbuli ku Mulanje nako makhansala kumeneko amwalira, zomwe zikutanthauza kuti MEC ikuyeneranso kuchita chisankho chapadera m'maderawa. Mneneri wa bungwe la MEC Asangwani Mwafulirwa watiuza kuti ngakhale masiku a chisankho chapadera maodi a Mwasa ndi Chilaweni sadawasinthe, akuluakulu a bungwe la MEC akuyenera kukumana kuti akambirane nkhani yochititsa chisankho chapadera maodi a Mikongo ndi Limbuli. Ndiye tikaona mawadi awiri amenewa makhansala ake atisiya mwezi wa Juni imene ili ngati kota yachiwiri ya chaka, ndiye kuti zisankho zapadera kumeneko tiyenera kupanga mu kota yachitatu imene ili July, August, September. Koma popanga zonsezi commission iyenera kukumana ndi kupereka chisogozo, chifukwa choti commission pene kumana imayenanso kuyang'anira zonse zofunikira kuti tipange chisankho zilipo. Katswiri pa nkhani za ndale Achimwemwe Tsitsi wati akuyembekezera kuti akuluakulu a bungwe la MEC akumana mwamsanga ndi kukambirana zokhuza chisankho chapadera maodi awiri a Mikongo ndi Limbuli. Koma tikumbukire kuti monga dziko loyendera malamulo komanso ndondomeko za ulamuliro wa demokrasi timayenerabe kukwaniritsa mfundo zimene zimathandizira kuti ulamuliro umenewu uziyenda bwino, ndipo imodzi mwa mfundoyo ndi kupereka mphamvu kwa anthu m'madera osiyanasiyana kumasankha adindo kuti azayimirira ndi kumakapanga malamulo kapena ziganizo zosiyanasiyana. M'malo mwa Zodiac kuno ku Lilongwe ndine Kasimu Aubi. Bwalo la milandu ku Mzuzu lapeza mwana wa Gertrude Mutharika Tadikira Mafobya ndi anthu ena asanu ndi awiri osalakwa pa mlandu ozembetsa anthu ndi odzetsa imfa. Anthuwa amayankha milanduyi kutsatira kupezeka kwa nzika zakufa 30 za ku Ethiopia m'manda amodzi m'nkhalango ya Mtangatanga m'boma la Mzimba mchaka cha 2022. Muchigamulo chake Judge Gladys Kondwe anawunika mozama umboni omwe udabwera m'bwalo la milandu, ndipo mwazina anati panali kutsutsana pa zokamba za mboni. Tinayankhula ndi yemwe anatsogolera maloya auzengedwa mlanduwa a Gilbert Konyongwa. Ifeo ndi osangalala ngati tonsa defense ile ndikuyimira sababu mwenziwe zoka kusonyeza kuti zimaida kuoneka tu palibe umboni, ndiye kuyankha funso lanu umboni unaosakwanira. Ndipo umundi mmene yemwe amayimira boma pa mlandu a dziko ndi anthu Malunda analankhulira chigamulocho adachipereka. Ndadabwitsika kuti aliyense wamasulidwa, komabe mmene munamvera akhoti anatenga nthawi afotokoza bwino lomwe, atenga umboni, atenga malamulo ndi kuzifotokoza bwino lomwe ndi kufika pa chiganizo chawo chimene apanga. Choncho chilungamo ndi mmene chimakhalira, ndiye chilungamo. Chifukwa chake ife aboma mwina milandu sitimazenga tokha, timabwera nayo ku bwalo kuti ena amene ali abwalo amve umboni, amve malamulo akuti chani, ndipo apange chiganizo. Ine ntchito yanga ikhala yotenga chigamulochi ndikachiunika ndikakambirana ndi mkulu woyang'anira kuzenga milandu m'malo mwa boma. Iwo ndi amene angapange chiganizo chomaliza kuti kodi chitsogolo tiyenda bwanji. Mukuonera nkhani pano pa Zodiac ndine Lea Malekano, tili ndi zambiri, khalani pomwepo.
alimi ambiri akupindula ndi ulimi wa mbatata yofira mkati orange fresh sweet potato moti ndalama sikuwatalikira. Mabanja awo ali ndi matupi a thanzi. Mbatata ya kholowa yofira mkati ili ndi vitamin A yemwe amonjezera chitetezo nthupi, kupatsa nyonga ndinso kuthandiza kuti matupi azikhala osalala komanso maso adziona bwino. Mutha kupeza phindu pogulitsa mbewu ya mbatatayi komanso kupanga kuchokera ku mbatatayo ufa, mandasi, zitumbuwa, makeke ndi zina. Mbatata yofira mkati payokha ndi chakudya chokhutitsa zedi. Ubwino wina ndi woti mbewu ya mbatatayi imapirira kung'amba, zimangofunika kukonzekera mbewuyo mwachangu. Imachita bwino madera onse mdziko muno podalira mvula komanso ulimi wa mthirira. Mbatata yofira mkati ndi chuma, chakudya komanso thanzi. Uthengawu akukupatsirani ndi International Potato Center ndi thandizo lochokera ku The Embassy of Ireland komanso 1CGIAR ku project ya Ukama Ustawi. Takulandiraninso muli ndine Lea Malekano. Anizi bungwe loona za ulimi wa foja lati dziko lino lapeza ndalama zokwana 258.2 million US dollars yomwe ndi pafupifupi 490 billion kwacha msabata zisanu ndi zinayi ya malonda a foja chaka chino. Mneneri wa bungwe la Tobacco Commission Theophilus Chigwenembe wati ndalamazi ndi zokwera kuyerekeza ndi 166.7 million dollars za ku America pafupifupi 300 billion kwacha zomwe lidapeza litagulitsa foja ochuluka wa makilogram 73.1 million nthawi ngati yomweyi chaka chatha. Achigwenembe akukhulupirira kuti dziko lino lifikira mlingo wa makilogramu 140 million omwe linayerekeza kuti likolola. Chigwenembe akulongosola. Ifeyo ngati Tobacco Commission ndife okhutitsidwa ndithu kwambiri ndi mmene zinthu zikuyenderamo. Tikuona kuti mtengo pakatikati wa foja pa kilogram ukupitirira kumakwera sabata iliyonse, zimene zikutanthauza kuti mitengo imenenso alimi akugulidwa foja wawo ili bwino. Ndifenso osangalala kuti quality ya foja amene akubwera ku msika ali ndithu zinthu zabwino. Ndipo taona kuti chifukwa cha mitengo mmene ikuyendera chiyambire ni malondaja sidaonepo chisokonezo china chilichonse chodetsa nkhawa kapena kuyimitsa malonda ku misika yathu, zinthu zimene zimakhala zikuchitika m'mbuyomu kamba ka kusamvana pa nkhani ya mitengo. Ndiye tifunanso kupempha alimi ndi anthu ena amene angafuna kulima foja chaka chamawa kana tinyauli kuyambira chaka chino kuti abwere ku maofesi kwathu adzapeze zitupa, chifukwa tayamba ntchito imeneyi ili mkati, akhale ndi chilolezo kuti azilima foja mdziko muno. Tibwerere ku nkhani yathu. Nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma yati yakwanitsa kutolera 119.3 billion kwacha mwa 782.24 billion kwacha yomwe ikufunika kuthandizira omwe anakhudzidwa zotsatira za nyengo ya El Nino mdziko lino. Tili ndi ripoti la Blessings Kang'ombe. Ntchito yosaka thandizo la ndalama kumayiko akunja kuti dziko la Malawi lithandizire anthu omwe alibe chakudya sinabale zipatso zolozeka. Mwa ndalama yomwe ikufunika yokwana 782.24 billion kwacha, mayiko akunja akwanitsa kupereka 119.3 billion kwacha kuti thandizire maboma 23 omwe anthu kumeneko alibe chakudya. Mneneri wa nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma Achipiriro Khamula komabe wati pali ndalama ina yomwe mayiko awalonjeza yokwana 53.4 billion kwacha.
mkulu wa bungwe lolimbikitsa kuchita zinthu poyera la CSAT Awire Kambwandira wapempha akuluakulu kuti achite zinthu zawo poyera pogwiritsa ntchito ndalamayi. Mwezi wa Machi chaka chino President Lazarus Chakwera analengeza kuti maboma 23 mwa maboma 28 a mdziko lino ali pa ngozi kamba kukhudzika ndi nyengo ya mvula ya El Nino, choncho anapempha thandizo pa izi. M'malo mwa Zodiac Kunchewu, ndine Blessings Kang'ombe. Tsopano tione za masewero. Bungwe la Super League of Malawi latulutsa mndandanda watsopano wa masewero a ligi ya TNM amene atsala chigawo choyamba komanso a chigawo chotsiriza chimene chidzathe mwezi wa Novemba. Masewerowa akuyambiranso la Mulungu likudzali komanso mndandandawo uli ndi masiku a masewero a timu ya Flames ndi mipikisano ina ya bungwe la FAM. Pakadali pano matimu ati alandira mndandandawo koma apempha oyendetsa league kuti atsatire chilungamo pakagawidwe kamasewero. Sambanda akutuza zambiri mulipotiri. Mlembi wamkulu wa bungwe la Sulomu Williams Banda watiuza kuti mndandanda watsopano wa masewerowu ukuyambira la Mulungu pa 23 June limene ndi tsiku loyamba la sabata yachikumi imene masewero ake anawayimitsa kamba ka imfa ya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Saulos Chilima ndi anthu ena asanu ndi atatu pa ngozi ya ndege mboma la Mzimba sabata yatha. Malinga ndi Banda, chigawo choyamba cha ligi ya TNM chaka chino chikuyembekezeka kutha mwezi wa Julayi, komanso pali masewero ena mkati mwa sabata pofuna kuperekanso mpata ku masewero a timu ya dziko lino ya Flames ndi mipikisano ina monga FDH ndi Castelo imene imayendetsedwa ndi bungwe la FAM. Mlembi wa Sulomuyu wati ngati sipakhala chilichonse chosokoneza, ligi idzatha sabata ziwiri zoyambirira za mwezi wa Novemba. Fixture yatulutsidwa komabe mwina pena pakitumba zapezeka kuti pali zina zinthu zongobwera mwazizi ndizomwenso zitha kuti pangitsa kuti tiunguze ndi kuwunikira kuti mwina masewero enakasinthidwe koma panopo ndisimikizire kuti mndandanda umene watuluka simakhala kuti usintha fixture pese mamanga usintha mwina masiku omwe masewero adzaseweredwe. Pakadali pano mkulu oyendetsa ntchito za timu ya Silver Patrick Chimimba wapempha oyendetsa ligi kuti atsatire chilungamo pakagawidwe ka masewero. Tikuziwa kupanga fixture ndikovuta koma tingopempha kuti akamatulusa fixtureyo ndi considering ma cup games akhale fair poyang'anira ma finances amene matimu amakhala nawo, chifukwa matimu amapezeka kuti apanga travel kwambiri koma cholowa chake chomakhala chapang'ono. Ligi ya TNM chaka chino inayamba pa 6 April ndipo pofika lero matimu onse asewera masewero asanu ndi anayi. Tidakali pa za masewero, timu ya FCB Nyasa Big Bullets yapereka 6 million kwacha ku timu ya Silver Strikers zothandizira kukonzetsa basi ya timuyi imene inaphwanyidwa ku Blantyre mwezi watha. Mkulu oyendetsa ntchito za Silver Strikers Patrick Chimimba watsimikiza kuti Bullets yapereka ndalamazi lero patadutsa sabata imodzi matimu awiriwa atasayinira pangano la mtendere pakati pawo. Pakadali pano timu ya Bullets yati ikudikira yankho la bungwe la Sulom pa milandu imene bungweli linatsegulira timuyi yokhudza zamtopola zimene zinachitika pa 25 May. Sambanda akutuuza nkhani yonse mulipotiri. Nyasa Big Bullets inadzipereka kuthandiza timu ya Silver ndi ndalama pokonzetsera basi ya timuyi imene inaphwanyidwa mkati mwa chipolowe chimene chinaabuka komanso kuthetsera pa njira masewero a ligi ya TNM pakati pa matimu awiriwa pa bwalo la Kamuzu ku Blantyre pa 25 May. Posavomereza kugonja pa masewerowa, otsatira timu ya Bullets anayambitsa zipolowe pogenda mbwalo la za masewero, ndipo mkati mwa mpungwepungwewu basi ya Silver inaphwanyidwa mawindo ndi zina. Mkulu oyendetsa ntchito za timu ya Silver Patrick Chimimba wayamikira timu ya FCB Nyasa Big Bullets kamba kukwaniritsa lonjezo lake ponena kuti izi ndi zosowa kamba kuti matimu ambiri amakana kuvomera kulakwitsa otsatira awo akaphwanya malamulo. Asanapereke ndalama itakhala tukambirana kuti atithandize, simatimu ambiri amene angapange zimenezi. Ambiri timathamangira kuti sanali masapota athu koma a Bullets aonesa ukulu wawo pofuna kuonesesa kuti mpira uwine
kuvomereza kutithandiza kuti ndalama zowonjezera kuti basi yathu tikonzesedwere tingoyamikira. Mkulu oyendetsa ntchito za timu ya FCB Nyasa Big Bullets Albert Chigoga wati ndi zopweteka kuti muyi kuti ikulipira ndalama zambiri chomwechi kamba kakhalidwe loyipa la masapota. Sitinayenera kuti tidziononga ndalama munjira ngati imeneyi. Ndalama izi zinayenera kuthandiza ntchito zambiri ku klabu yathu, koma chifukwa cha anthu ena amene ndopotoka kaganizidwe atibweretsera mavuto awa, tikuyamba kumalipira zinthu zimene sitinayenera kulipira, zinthu zimene zinali mu budget yathu ya chaka chino. Bungwe la Sulomu linatsegulira timu ya Bullets milandu ingapo yokhuzana ndi za mtopolazi ndipo chigamulo chikuyembekezeka sabata ino isanathe. Apanso ndipo mapeto pa nkhanizi koma tisanasiyane tionenso mitu yake. Bwalo